Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Елена Дмитриева. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сывлӑха ҫирӗплетмелли майсем анланаҫҫӗ. Етӗрнере ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулне тӗпрен юсаҫҫӗ. Тӳлевсӗр паха тӗрӗслев Канаш районне куҫса ҫӳрекен маммографи комплексӗ ҫитнӗ. Сцена ҫинче пулас артистсем, Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче вӗренекенсем диплом спектаклӗпе паллаштарчӗҫ. Хӑйсене кӑтартрӗҫ, ыттисене пӑхрӗҫ. Елчӗк районӗнче Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем ӑсталӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Патшалӑх халӑха 2 миллиард тенке яхӑн социаллӑ хӳтлӗх пама хатӗр. Саккун нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗнӗ. Чӑн малтан тӳлевсене нумай ачаллӑ ҫемьесем тата ӗҫ ветеранӗсем илӗҫ. Пӑраскунсен ҫемйи питӗ музыкӑна юратать. Чи кӗҫӗнни Матвей гитара калама вӗренет. Вӑтамми Изабелла хӑйӗн аслӑ аппӑшӗнчен тӗслӗх илет, фортепиано калать. Ашшӗпе амӑшӗ килте чӑн-чӑн оркестр пур тесе савӑнаҫҫӗ кӑна. Ачасене музыка шкулне ҫӳреме патшалӑх тӳлекен пособисем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен калӑпӑшӗ ҫемье йышӗнчен, тупӑшӗнчен тата ача миҫе ҫултинчен килет. Чӑваш Енре ҫавӑн пекех 315 пин пенсионер пурӑнать. Вӗсенчен 40 проценчӗ кашни уйӑхрах пособи илсе тӑрать. Юлашки виҫӗ ҫулта тӳлев виҫи пӗрре те улшӑнман социаллӑ пособисене пӑхса тухрӑмӑр. Чи малтанах ача-пӑчаллӑ ҫемьесене, ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗсене, ял тӑрӑхӗнче ӗҫлекен специалистсене, врачсене, учительсене тата ытти специалистсене тӳлемелле пособисене ӳстерме палӑртнӑ. Вӑтамран ҫак пособисен виҫи тӑхӑр тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процент ӳсӗ. 2020 ҫул Чӑваш Еншӗн паллӑ ҫул. Ҫӗртме уйӑхӗнче республика ӗмӗрхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫакна халалланӑ ӗҫ-пуҫ кашни муниципалитетрах иртӗ. Нумай районта ӑна паллӑ тума пуҫланӑ та ӗнтӗ. Шупашкарта паян пысӑк уяв иртӗ. Вӑл 15 сехетре пӗр керменӗнче пулать. Автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа пӗрремӗш хут районсемпе хуласен парадне йӗркелӗҫ. Ҫавӑн пекех артистсем республика историне сӑнарлакан спектакль кӑтартӗҫ. Чӑваш Ен аталанӑвне тӳпе хывнисене юбилей медалӗсемпе чыслӗҫ. Унтан пултарулӑх ушкӑнӗсемпе юрӑҫсен концертне курса киленме май пулӗ. Республика кунне халалласа Шупашкарта нумай ӗҫ-пуҫ иртӗ. Тӗрлӗ фестиваль-конкурс йӗркеленипе пӗрлех ӑслӑхпа техника, суту-илӳпе экономика ҫыхӑнӑвӗсене аталантарассине те тӗпе хунӑ. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче «Мой бизнес» форум ирттерме палӑртнӑ. Унта Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнчи тӑватӑ пине яхӑн предприниматель хутшӑнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-24-мӗшсенче оперӑпа балет театрӗнче культура форумӗ пулать. Ҫакнашкал ӗҫ-пуҫ ирттерни регионшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев. Эпир питӗ анлӑн пӗрринчен палӑртасшӑн. Унсӑр пуҫне ҫак уява хатӗрленӗ май тӗрлӗ енлӗ экономика, тӗрлӗ енлӗ пирӗн пурнӑҫра пулса иртекен япаласене сӳтсе явасшӑн. Паллах, эпир питӗ паллӑ вырӑсла калаҫнӑ спикерсене ӗнтӗ, ӑслӑ ҫынсене, ученӑйсене чӗнсе, мӗнле калама, ҫав япаласене сӳтсе явса хамӑра валли республика кунӗнче пирӗн экономика аталанӑвӗ стратегине ҫирӗплетсе хурасшӑн. Кунта, паллах, ҫак стратегинче искусственный интеллект, цифровой трансформаци, ҫакӑнте националлӑ конкуренци мӗнле аталанасси ҫав япаласем питӗ тарӑннӑн ҫирӗплетсе хурса ҫавсене шута илсе, паллах, эпир хамӑра валли тӗллев лартасшӑн Раҫҫей шайӗнче те тата ытти тӗнче шайӗнче те тӗрлӗ енлӗ хамӑрпа пӗрле ӗҫлекен ҫынсене валли эпир мӗнле каламалла вот надежный партнер тес вырӑсла ӗнтӗ пирпе кам ӗҫлет пурте шанма пултарччӑр. Вот ҫавӑн пек тӗллевсем лартса хунӑ. Олег Николаев Федераци Канашӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумӗпе Николай Федоровпа тӗл пулчӗ. Вӗсем республикӑри культура тытӑмне аталантарасси тата библиотекӑсен йывӑрлӑхӗсем пирки калаҫрӗҫ. Тӗлпулӑва Николай Федоров сӗннипе йӗркеленӗ. Унта ялти культура ӗҫченӗсен институтне тӑвас майсем пуррипе ҫуккине сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасене наци библиотекинчи залсемпе паллаштарчӗҫ. Архивсене цифра ҫине куҫарни ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Сӑмахран, нумаях пулмасть фондра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тухса тӑнӑ пӗтӗм хаҫата ҫапла майпа ҫӗнетнӗ. Тӗлпулура вулавӑшсенче ӗҫлекенсем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем те пачӗҫ. Шупашкарти библиотекӑсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Светлана Коледова культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн вулавӑшсене ҫӗнетмелли майсемпе кӑсӑкланчӗ. Ӗмӗчӗсем ҫутӑ, тӗллевӗсем пысӑк. Тӗрлӗ спорт тӗсӗпе туслӑ ачасене вӑхӑтра хавхалантармалла, аталанма мӗнпур ҫула уҫса памалла теҫҫӗ етӗрнесем. Мал ӗмӗтлӗ спортсменсем ку тӑрӑхра чӑннипех те нумай пулнӑран кунта чылай хушӑ пушӑ ларнӑ спорт шкулне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратас тенӗ. Строительство ӗҫӗсем еплерех пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Спорт шкулӗн ҫуртне 1966 ҫулта хӑпартнӑ. Унта спорта кӑмӑллакан ачасем ӑсталӑхне тӗрлӗ енлӗн туптанӑ. 2009 ҫулта Етӗрнере тепӗр капмар та хӑтлӑ ҫурт, Присурье физкультурӑпа спорт комплексӗ уҫӑлнӑ. ФСКна сдавать тунӑ та кунтан спортивный школа куҫса кайнӑ с ФСКна. И ку зданинче ытлашши заниматься туман никам та. Поддерживать туса тӑнӑ, но средства выделять туса ҫитермен пирки чаще крышу юхма пуҫланӑ и кайран ачасене только кунта тяжелая атлетика енӗпе только заниматься тӑвакансем юлса подвалӗнче. Ҫапла майӗпен ҫурт пушанса юлнӑ, юхӑнма пуҫланӑ. Тӑрри шыв янисӗр пуҫне чӳречесем ҫӗмӗрӗлсе пӗтнӗ, стенасем нӳрӗкленсе ларнӑ. Присурье комплексра, паллах, ачасене сывлӑха ҫирӗплетме те, тӗрлӗ спорт вӑййисенче аталанма та май пур. Анчах та пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерес текенсене кермен пурне те харӑс йышӑнаймасть. Ҫавна май малтанхи спорт шкулне чӗртсе тӑратас тенӗ. 2019 ҫулти чӳк уйӑхӗнче подрядчик ӗҫе пуҫӑннӑ. Паянхи кун тӗлне тӑррине витсе пӗтернипе пӗрех. Ӑна хальхи йышши 50 ҫула яхӑн чӑтма пултаракан материалтан тунӑ. Шалти ӗҫсем те пӗр кунлӑха та чарӑнмаҫҫӗ. Пластик чӳречесем лартнӑ, ҫутӑ, ӑшӑ, шыв тытӑмне йӗркелесе ҫитернӗ. Сӑмах май, ку ҫурта нихӑҫан та кирлӗ пек хутса ӑшӑтма май килмен. Ҫавӑнпа та халӗ стенасене сӑрлама пуҫличчен ҫурта ӑшӑтса стенасене тӗплӗн типӗтмелле. Ҫуртра самбо тата ытти кӗрешӳ тӗсӗсенче ӑсталӑхне туптакансене, йывӑр атлетсене, шашка-шахматла вылякансене тата ытти спортсменсене йышӑнма пуҫлӗҫ. Хывӑнса тӑхӑнмалли душ пӳлӗмӗсем те пулӗҫ. Республиканский бюджетран 22 миллион да 160 пин выделили, и местный бюджетран миллион семьсот. Ҫӗнелнӗ спорт шкулӗ питӗ ӑнӑҫлӑ вырӑнта. Кӳршӗлле хулари шкулпа садик. Ачасен аякка та ҫӳремелле мар. Мӗнпур ӗҫе строительсен ҫӗртме уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Хальлӗхе графикрен юлмастпӑр теҫҫӗ. Тепӗр икӗ эрнерен вара спорт шкулӗн таврашне хӑтлӑх кӗртессипе аукцион ирттерӗҫ. Ҫак ӗҫсене ҫу уйӑхӗнче пуҫламалла. Юсаса ҫӗнелнӗ ҫурта Етӗрне хула кунӗ ҫурла уйӑхӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче вара ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫлансан вӑл спортсменсемшӗн алӑкӗсене уҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин. Чӑваш Енре кӑҫал вунӑ футбол уйӗ хута яма палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен 300 миллион тенкӗ ытла уйӑрма пӑхса хунӑ. Хальхи вӑхӑт иртнине тивӗҫтерекен спорт лаптӑкӗсем Шупашкарта, Етӗрнере, Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Куславкка, Комсомольски, Красноармейски, Вӑрмар, Елчӗк тата Шупашкар районӗсенче уҫӑлӗҫ. Вӗсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хута ямалла. Спорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх объектсем пушӑ ан ларччӑр тесе муниципалитетсенче футбол уйрӑмӗсем уҫас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Патшалӑх Канашӗн ертӳҫисемпе тата партисен хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Ларура республикӑн кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулти бюджетне улшӑнусем кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Патшалӑх укҫи-тенкипе ҫывӑх вӑхӑтра мӗнле ӗҫсем тума палӑртнипе финанс министрӗ Михаил Ноздряков паллаштарчӗ. Хыснан тупӑш пайӗ ултӑ миллиард тенкӗ ӳсмелле. Ытларахӑшне Раҫҫей Президенчӗн указӗсене пурнӑҫа кӗртме ярӗҫ. Вӑл шутра наци проекчӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫак тӗллевпе кӑҫал вунӑ миллиард та 800 миллион тенкӗ тӑккалаҫҫӗ. Социаллӑ пурнӑҫ, вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗ, культура тата спорт тытӑмӗсем валли ытларах укҫа пӑхса хунӑ. Сӑмах май, кӑҫал авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен. килӗшӳллӗн Чӑваш Енри пур шкулта та кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр апатлантарма пуҫламалла. Ку вӑл ашшӗ-амӑшӗшӗн пысӑк пулӑшу пулӗ. Ҫавӑн пекех тӗлпулура ҫул-йӗр ыйтӑвне ҫӗклерӗҫ. Ҫулсене ҫӗнетме укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ уйӑраҫҫӗ. Анчах хӑш-пӗр подрядчик хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗн тумасть. Ҫавӑнпа та Олег Николаев патшалӑх хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа епле усӑ курнине хытӑрах тӗрӗслеме хушрӗ. Тӑлӑхсене, ашшӗ-амӑшӗн хӳтлӗхӗсӗр юлнӑ ачасене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессине те сӳтсе яврӗҫ ларура. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес пилӗк ҫулта республикӑра ҫак кӑткӑс ыйтӑва туллин татса памалла. Кӑҫал тӑлӑхсене пулӑшма 373 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫапла 347 ҫын хваттерлӗ пулӗ. Районсемпе хуласен аталанӑвӗ пирки те шутлаҫҫӗ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков пӗлтернӗ тӑрӑх, картишсене тирпей-илем кӗртме пӗр миллиард ҫурӑ, шкулсене юсама 329 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи ларура ҫӗкленӗ ыйтусене Патшалӑх Канашӗн ҫитес сессийӗнче пӑхса тухма сӗнчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин. Республикӑра куҫса ҫӳрекен маммографи комплексӗ ӗҫлет. Паян вӑл Канаш тӑрӑхне ҫитет. Хӗрарӑмсем сывлӑхне тӳлевсӗр тӗрӗслеттерме пултараҫҫӗ. Уйрӑмах 39 ҫултан аслӑраххисене кӗтеҫҫӗ. Тӗрӗслев тухас кӑмӑл пулсан вырӑнти фельдшера е участок тухтӑрне пӗлтермелле. Унтан тин тӗп хулари онкологи диспансерӗнче специалистсем йышӑнӗҫ. Куҫса ҫӳрекен маммографи комплексӗ Канаш районӗн тӗп больницинче паянтан пуҫласа кӗҫнерникунччен пулӗ. Пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче вара Элӗк районне ҫитӗ. Унта вӑл тӑватӑ кун ӗҫлӗ. Халӗ реклама ун хыҫҫӑн пулас артистсен пӗрремӗш пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗпе паллаштарӑпӑр. Тата Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе Елчӗк тӑрӑхӗнчи уява ҫитсе курӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр! Ломит спину, болит голова, ноют суставы? Медицинский центр лечения боли применяет эффективную внутритканевую электростимуляцию в лечении остеохондроза, артрозов, тугоухости. Лечение проводит кандидат медицинских наук, нейрохирург-вертебролог Валерий Соловьев. Энгельса, дом 3, корпус 1. Валентина, и все-таки я не понимаю твою логику. Акция от компании «Потолки-21». Сколько квадратных метров заказал, столько процентов скидки в подарок. Какая еще логика нужна? Телефон 684 222. Распродажа техники прошлого года. Скидки до 50%. В корпорации «Центр». Смотрите смарт-телевизор Philips за 14 990. Можно и в рассрочку. Доставим в квартиру бесплатно. Вы планируете свадьбу? Парк-отель «Лента» приглашает вас в романтичное Заволжье. Красивая природа и свежий воздух, свадебный шатер на 160 человек, незабываемая выездная регистрация, размещение гостей от 2 до 50 человек, отдельный дом для молодоженов, летняя веранда, сауна и беседки с мангалом. Парк-отель «Лента». Все для вашего торжества. Когда за плечами большой опыт, мы готовы предложить лучшее. У самого берега Волги создается новый жилой комплекс «Волга-Сити». Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. За здоровьем приезжайте в санаторий Салампи. Отдыхайте с пользой, кушайте с аппетитом, лечитесь с удовольствием. Пенсионерам и детям скидки. Звоните 73 73 43. Компания Теплека – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель Теплека работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель Теплека не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель Теплека стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксара, Гузовского, 14. Телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Закажи фотокнигу через интернет anteyservice.ru. Доставка по всей России. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Сцена ҫинче пулас артистсем. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнчи пиллӗкмӗш курс студенчӗсем куракансене ҫураличчен те эпир пурӑнатпӑр премьерӑпа паллаштарчӗҫ. Ку вӑл пултаруллӑ ҫамрӑксен диплом ӗҫӗ пулчӗ. Ҫураличчен те эпир пурӑнатпӑр спектакле пулас артистсем пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче вырӑсла кӑтартнӑччӗ. Премьерӑна куракансем кӑмӑлласа йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та Владимир Григорьев режиссер ӑна чӑвашла лартма шутланӑ. Ҫакӑ хайлава ҫӗнӗ варкӑш кӗртнӗ. Чӑвашла пачах та урӑхла спектакль пулса тухрӗ. Вӑл халӑха, чӑваш халӑхне татах та ҫывӑхрах вӑл, татах та ытларах чуна пырса тивет. Ҫамрӑк артистсем килӗштерсе выляҫҫӗ. Сӑмах май каласассӑн, вӗсем кӑҫал культура институтӗнчен вӗренсе тухса Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ӗҫлеме каяҫҫӗ. Диплом ӗҫне ҫирӗплетме студентсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Репетицисенче ӑсталӑхне туптанӑ, хӑйсен ролӗсене тӑрӑшса вӗреннӗ. Пулас сцена ӑстисенчен пӗри Григорий Петров. Вӑл артист сукмакне шкулта вӗреннӗ чухнех такӑрлатма пуҫланӑ. Эп хам Канаш районӗнчен. Эп вылянӑ пулнӑ унта народный театрта, ҫамрӑклӑх ятлӑ пулнӑ вӑл. Чӑвашла вылясан унта, мӗнле калас, пӗрех менталитет улшӑнать. Вырӑс ҫын вӑл пӗр енлӗ, чӑваш ҫынни вӑл тепӗр енлӗ. Реакцисем те унта урӑхларах. Хайлав авторӗ Екатерина Орлова спектакльте ҫынсемпе пирӗштисен пурнӑҫне сӑнланӑ. Пьесӑри ӗҫ-пуҫ хальхи вӑхӑтра пулса иртет. Пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте Елена упӑшкипе тата амӑшӗпе Тамара Львовнӑпа пурӑнать. Пӗррехинче Елена тӑванӗсене ача кӗтнине пӗлтерет. Ырӑ хыпара савӑнса йышӑнмалла пек, анчах та ҫемьере ҫут тӗнчене килме хатӗрленекен чуна хавас мар. Ленӑн пурнӑҫӗ йывӑр ан пултӑр тесе Тамара Львовна пӗрремӗш килӗшмест хырӑм пуррипе. Мӗншӗн тесессӗн ӑна вӑл питӗ лайӑх ӑнланать. Тепӗр енчен вара ӑнланса илет Тамара Львовна, чӑнах та, пурӑнатпӑр, эп пулӑшаятӑп, эпӗ пур, ҫитӗнтеретпӗр ачӑра. Ҫемьере харкашупа ӑнланмалӑх пуҫлансан ашшӗ-амӑшӗ патне пулас ачисен пирӗштисем тӳперен вӗҫсе анаҫҫӗ. Шӑпах вӗсем тӗп сӑнарсене тӗрӗс ҫул тупма пулӑшаҫҫӗ. Артистсем сцена ҫинче хӑйсен ӑсталӑхне туптанипе пӗрлех паха опыт пухаҫҫӗ. Диплом алла илсен вӗсене республикӑри театрсенче кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Николай Семенов. Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн хастарӗсем аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе проекта пурнӑҫласа Елчӗк районӗнчи Тӳскелте пулчӗҫ. Вӗсем вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсен ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗҫ, ӑсталӑх урокӗсем ирттерчӗҫ. Тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева. Тӳскелте виҫӗ ҫул каялла ҫӗнӗ хӑтлӑ культура керменне хута янӑ. Ҫавӑнпа та кунта тӗрлӗ йӑла-йӗрке уявӗсем час-часах иртеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Тутарстанри Пӑва районӗнчи Раккассин Уяв фольклор ушкӑнӗ хӑнара пулнӑ. Тата Шупашкар районӗнчи Телей халӑх фольклор ансамблӗ те килсе хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарнӑ. Ял ҫыннисем ҫак чӑвашлӑх енне ытларах ҫаврӑнма пӑхрӗҫ тесе каласшӑн. Ҫакна ҫирӗплетме пулать сӑмахран халь юлашки ҫулсенче тӗрлӗ культура ҫурчӗсенче ӗҫлекен ансамбльсем пирки. Вот Вырӑскассинче Шанӑҫ халӑх фольклор ушкӑнӗ, Ҫӗнӗ Пӑвари Илем халӑх фольклор ансамблӗ, Лаш Таяпари Тепет фольклор ушкӑнӗ, ҫав вӑхӑтрах каларӑмӑр ӗнтӗ Тӳскелти Шуҫӑм ансамбльте. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, ЧНК вӗренӳ комитечӗн председателӗ Геронтий Никифоров ҫулталӑк ҫаврӑмӗнчи кун тӑрӑм йӑли-йӗрки ҫинчен тӗплӗн паллаштарчӗ. Раштав уйӑхӗ ларма пуҫланать. Астӑватӑр пуль, ларма хӗрӗсем кимата та киле пынӑ пуль, кимата та киле пыраҫ. Анне патне вара унта вӗсем ал ӗҫ тӑватчӗҫ. Чӑвашсен паллӑ поэчӗ Раиса Сарпи хӑйӗн сӑввисене шӑрантарчӗ, ял халӑхне сӑвӑ ҫырас ӑсталӑха уҫса пачӗ. Елчӗкре ҫуралса ӳснӗ паллӑ ал ӗҫ ӑсти Зинаида Воронова хӑй ӑсталанӑ ӗҫсен куравне йӗркелерӗ, ӑсталӑх урокне те ирттерчӗ. ЧНК культура комитечӗн председателӗн ҫумӗ Надежда Васильева хореограф Шуҫӑм фольклор ансамбльне ҫӳрекенсене ташӑ хусканӑвӗсене вӗрентрӗ. Тӳскелсем хускану вӑрттӑнлӑхӗсене хаваспах алла илме пултарчӗҫ. Юрлама кӑмӑллакан ачасемпе Людмила Кинери юрӑҫ, композитор ӑсталӑх урокӗсем ирттерчӗ. Шӗвӗрккесем чӑваш юррисене ҫӑмӑллӑнах, хӑвӑрт шӑрантарма хӑнӑхрӗҫ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – авалхи йӑла-йӗркесене упраса хӑварасси, вӗсене малалла аталантарасси, паллах, ҫак ӗҫе мал шухӑшлӑ ҫамрӑксене явӑҫтарасси. Тӳскел ялне ҫитсессӗн мӗн куртӑмӑр-ха эпир? Питӗ хӑтлӑ, питӗ хӑтлӑ ҫакӑнта туса лартнӑ вӗсен кермен ҫуртне. Конгресс пайташӗсене Тӳскелти Шуҫӑм фольклор ушкӑнӗн пултарулӑхӗнчи Ҫӑварни юрри, Мӑнкун уявӗн йӗрки тата Тӳскел ялӗн ни сарӑ мар, ни хура мар тӗп юрри хӑнасен чунне уйрӑмах пырса тиврӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалланӑ вӑрҫӑ чарӑннӑ инсценировкӑна тӳскелсем уйрӑмах пултаруллӑ хатӗрленӗ. ЧНК хастарӗсемпе уява пухӑннӑ ял халӑхӗ ку сценкӑна хумханса тата куҫҫуль кӑларса ӑша хыврӗҫ. Елчӗк районӗнчи Тӳскел ялӗн Шуҫӑм фольклор ушкӑнӗ ЧНК хастарӗсене пире малашне татах та пултаруллӑрах ӗҫлеме вӑй.